Гьуьрметлу тамашачияр, ингье саки йис жезва мукьварал вири дуьньяда авай кьван халкьар, пешекарар, духтурар ва маса ихьтин къуллугърин пешекарар курхулу кутунвай коронавирус лугьудай уьзуьрдихъ галаз женг чӀугваз. Гьелбетда, ам сифте арадал атайла ихьтин хейлин четинвилерни хьанва, вири крарин гъавурда авачир халкь, гьакӀ пешекарар. Гила аквазва хьи, Россияда хъсан препарат тешкилнава ва гьадан вакцинация патал, яни и азардихъ галаз женг чӀугунин гьакъиндай ийизвай кӀвалах я, гьадан вилик пад кьунин вакцинация башламиш хьанва и уьлкведа. Чи уьлкведа кьилди къачуртӀа, гьа и Дагъустанда, райондани ингье саки вар жезва къе-пака, гьам башламиш хьана. Къе чна гьа и карда кьил акъудун патал ва адан хъсан гъавурда тун патал кьилин духтур райондин центральный больницадин Жафер Къурбанисмаилов патав атанва. Квез салам алейкум, Жафер духтур. Алейкум салам. Гьелбетда, и кӀвалахар садан чиз хьанатӀа, белки и уьзуьрдин аман чкӀидачир кьван яргъаз. ЯтӀани кӀвалах фенва, къе вилик пад кьаз заз чиз жезвай хьтинди я. И вакцинация квез герек сад. Гьадахъ гьихьтин къуват ава чи язвай ксар патал? Чи гьуьрметлу халкьариз, абуруз виридаз почти чизва гьизатда, ма, ну, дополнительно мадни алава яз, зи мецелди завай жедайвал агакьарда квехъ. Вакцинация ийизвайди халкьдиз иммунитет хьун патал, и коллективный иммунитет лугьуда урус чӀалалди. 100 касдикай, яни 100 касдикай 60, 70 кас и вакцинация авуна иммунитет хьайила, чаз и уьзуьр гзаф хъжедач, эпидемияр жедач урусдал лугьудай къайда. 70 касдиз иммунитет хьайила, чи халкьдивай вичин дуьздаказ и уьзуьр къведалди гьикӀ яшамиш жедатӀа, гьа йикъал чун хкведа. Чаз ограниченияр герек хкведач. Сад-кьведни чаз жеда обычный гриппар хьиз гьамиша, гьамиша чаз йисаралди къвез физвай гриппар сезонный, гьа грипп хьиз фида и уьзуьрни чи. Вакцинация ийизвайди гьам метлеб аваз я. Сад лагьайди. Кьвед лагьайди, вакцинация авунин метлеб чӀехида ава, вучиз лагьайтӀа и уьзуьрди и чи яш хьанвай агьалийриз, чпин яшдин азарар авайди галай, гьабур кваз яшамиш жезвайди. И уьзуьрди гьа вири азарариз гзаф гуж гузва. Гьабуруз гуж гайила инсанрин иммунитет авачирбур гзаф кьиникьар арадал къвезва. Шаз чна гьисаб авурла, чи райондин агьалийрикай и уьзуьрдин гужуналди кьенвайбурукай виридалай 70-80% ибур язва 60, 70, 80 йис яш хьанвай инсан. Яш хьанвай инсан. Яш хьанвай инсан. АкӀ хьайила гьабур хуьн паталани, иммунитет хьун паталани авуна кӀанзавай кӀвалах я им. Исятда мири дуьньядани, квез чизва, вакцинация и уьзуьрдиз вирида ийизва. Къенин юкъуз килигайла, Израилдин гьукуматди 67% халкь Израилда авай, 67%-ди авунва чпиз вакцинация. ГьакӀни Арабский Эмиратар гьукуматди, 46% халкьдин авай. Англиядин гьукуматди 20% населения привитьнава. Америкади 13% населения прививатьнава. Европа лагьайтӀа, вири гьукуматар Европадин от 2 до 4, до 6% халкь яшамиш жезвай, вакцинироваться активно. Гьабур гзафни ийидай, вучиз абуруз агакьзавач, абуруз вакцина авач чаз хьиз. Вакцина аваз хьанайтӀа, абур исятда гзафни ийидай. Халкь къвезва, абуруз не успевает вакцина къачуна, гьабур агакьариз вакцина. ГьакӀ хьайила и кӀвалахдизни фикир гана, чнани, чи ватанэгьлийризни, чи райондибурни, гьакӀни Дагъустанда, гьакӀни Россияда и кӀвалах виликди фейила, чаз вакцина авазва. Чна выработана кьве вакцина ава чи гьукуматди акъуднавай. Гьабур масани гузва, гьабур муькуь гьукуматризни гьакӀани гузва вакцинировать ийиз. Чнани и кӀвалах гъиляй вегьин тавуна кьилиз тухванатӀа. Маса гьукуматри акъуднава вакцина? Маса акъудзава, маса гьукуматрини акъудзавай кьадар бес жезвач. Абур агакьзавач кьадардихъ. Америкада, куьн килигна, заз чидач, алатай гьафтеда къалурзавай са сюжет, стадионра ахъайнавай прививочный пунктариз агалкьизва, вучиз лагьайтӀа вакцина авачиз инсанар къвез очередь акъвазнава, вакцина авачиз агалкьизва. АкӀ хьайила ана гьахьтин четинвилер ава. Чаз инсанриз дакӀанз кичӀе четинвилер ава ийиз. Гьам заз чиз гъавурда тахьунин себеб я чӀехи пай. ЧӀехи пай гъавурда тахьунин себебни я, и са кӀвалахни ава, и кӀвалах течизвай, чеб специалистар тушир инсанри гзаф ихьтин советар гузва халкьдиз. КичӀерар гузва. КичӀерар гузва халкьдиз. Вот. Значит, къенин йикъа чна вуч авунатӀа квез коротко ихтилатдиз, квез чи районда къенин исятда къенин йикъалди чаз гъанвай 150 доза чи больницада авазва. Гьадакай чна исятда 28 касдиз уже вакцинировать авунва, гьабурукай чӀехи пай чи духтурарни медсестраяр. Исятдани чна обследованияр тухузва, къайда за квез коротко лугьуда, гьикӀ затӀ чна вуч затӀа. Са тӀимил яргъалди геж ихтилатдалди. Исятда квез вуч вопросар гзаф ава, за квез коротко гьар вопросдиз жаваб жедай жавабар гудай, мад. Вакцина авуна иммунитет гьикьван бес жеда инсандиз. Вакцинировать авунвай инсанриз иммунитет по некоторым рекомендациям от года до двух, 2 йисан къуват кутазва жендекдик, им против, и уьзуьрдиз начагъ жедач лагьана. Акьван гьакӀ уьзуьр вуч квахьун мумкин я? Акьван уьзуьрни квахь жеда, масадбурни къведа, ну и уьзуьрдикай инсанриз манивал гудач. 2 йисан гьахьтин иммунитет лагьана гарантия гузва. Ахпа и гриппдин азардин вакцина авуна коронавирусдиз куьмекдач. Гриппдиз вичин вакцина авайди я, и коронавирусдиз вичин кьилди вакцина. Вучиз лагьайтӀа ибур кьилди дарманар я, кьилди начагъвилер я. Гила гьардаз, гьар вирусдиз вичин вакцина вырабатываться ийида. Низ ихтияр ава, Жафер духтур? Низ ихтияр ава, низ ихтияр авач гьа вакцина ийидай? Вакцина ийидай ихтияр авазва, авачирбуруз лугьузва квен, противопоказания, урусдалди лугьуда, вучиз лагьайтӀа и специальный терминар авай гафар я, гила противопоказанием к вакцине является, значит, гиперчувствительность к какому-нибудь компоненту. Имеется в виду, икӀ аллергический фон авай инсанар, икӀ любой шейинлай, маса недай шейинлай, дармандикай аллергия жезвай инсанар, гьабуруз очень осторожно, очень настороженно килигзавайди я, ядан ядачни. Им сад лагьайди, кьвед лагьайди, острые инфекционные и неинфекционные болезни. Исятда инсан начагъ хьанва. Например, гьакӀан грипп акатнава, маса воспаление хьанва, ну, любое воспаление авайда. И неинфекционный лагьайла, ибур икӀ квай хронические заболевания обостряться хьанвай вахтунда. Исятда икӀ начагъвал аваз хьайитӀа, ам сагъ жедалди или секин жедалди раб ихтияр авач. Ибур и категорияда хкудзава чна. Ахпа беременные и хур гузвай аял, нек гузвай дишегьлиярни не подлежат вакцинации, гьабурузни язвач. Аялар 18 йис жедалди тоже нельзя прививать. Ибур основной контингент, кому противопоказано. А начагъ хьайибур? Начагъ хьайибур, исятда цӀи йисан къене начагъ хьанвай инсанар гзаф ава чаз, ну, чи данныйрилай, 658 кас авай, гьар юкъуз сад-кьвед добавить жезва. Чи районда? Чи районда начагъ хьанвайбур, подтверждённый коронавирус. Вот. Ахпа чаз авазва на контакт хьайибурни без этого, по диагностике ПЦР ма. Начагъ хьанвай ксар чна автоматически хкудзава. Абурузни яз ихтияр авач исятда. Начагъ хьанвай, ви сагъ хьанвай инсанризни язвач, они тоже не подлежат вакцинации. Сагъзавай инсанарни, исятда ава рекомендация, рекомендация лагьайла, авуна кӀанзавай кӀвалахар, вакцинировать ийидалди сначала чна сифте кьилелай обследоваться авур, къачузва иви на титр иммунитет, къуватдиз килигна, против вируса квани жендекдик къуватар квачни, иммунитет лугьузвайди адаз. Гьам къачуна килигна, эгер жендекдик иммунитет аваз хьайитӀа, против вируса человек, инсан начагъ хьанвай, значит, обозначает, и инсанризни язвайди туш. Анализ хтана, анализдай къалурна иммунитет авач, титр антител авач, иммунитет авач лагьай ксар, гьабур подлежат вакцинации. Вот только эти люди подлежат вакцинации, им сад лагьайди, только с добровольного согласия. Но добровольное согласие гьар инсанди вичи фикирна кӀанда. Выбор ийизвайди. Ила яз чун начагъ хьана, за кӀвалевайбурни вири начагъарна, чаз чӀехи кӀвалахар къведа, идакай за къе раб яна, зунни сагъ жеда, за инсанар начагъардач. Вот. И вакцинация авуна раб яна лагьана инсанар начагъ жедач лугьудай гафар авай туш. Обязательно болеют люди. Начагъ жедайди, но в лёгкой форме, без осложнений. Переносят без тяжёлых последствий. Гьада гьакӀ лугьузва, именно с целью профилактики. Вот. Имни и вопрос, кому показано, кому не показано. Мад раб яйла кьулухъди иммунитет хьун паталди вопросар, суаларни къведа, без самоизоляции кӀвале чаз герек авани? Ва раб яй касдиз никаких условий самоизоляции не нужно, ада вичин тухузвай къайдада вичин образ жизни тухузва, но только ношение маски и соблюдение масочного режима. Обязательно, потому что, вучиз лагьайтӀа, маска алукӀунин метлеб исятда вуч я? Шанс заболеть самому и передать свою болезнь другому уменьшается. Маскадин метлеб гьам я. Гьам алаз хьайила вуна ви гриппдин вирусар масадбуруз тагуниз еке манивалзава. Начагъ хьанвай касди выделяет вирус, и вирусдин последствия после выделения вируса поражает больных, да, вы все знаете, квез залан виридаз хъсан чизва. Раб ягъунин къайда чи больница чна гьикӀ организоватьнатӀа исятда. Са чна ахъайнава кабинет чи больницада, прививочный, против коронавируса специальный кабинет, обученные люди. ГьикӀ атана кӀанзава жергеди инсан прививка ийиз? Прививка ийиз инсанар атун патал сифте абур обращаться жезва чпин участковый врачдин патавди. Участковый врачди килигзава, я сад лагьайди хабар кьазва, начагъзавайни, начагъзавачни в течение года. Если начагъ хьанвайди хьайитӀа, вам не положено, куьн кьилди ийизва. Начагъ хьанвач, зун сагъ инсан я, вообще начагъ хьанвач, контактарни авачир лагьай инсанар, после этого гьабуру къачузва иви на титр антител. Иви къачуна ракъурзава чна Махачкъаладиз. Махачкъаладай результатар къвезва в течение трёх-четырёх дней, гзаф яргъал физвай туш. Результат хтайла, доктор, который и куь участковый терапевт, кьабулай касди, гьадалди хквезва результатар, гьада килигзава. Эгер результатда квез отрицательный титр антител авач лагьана, куьн начагъ хьанвачиз лагьана данныяр атайтӀа, ахпа квез ада приглашатьна лугьуда, бес дуст кас, квез можно, куьн раб ягъуниз гьазур ятӀа, вам можно прививку делать. Ахпа ихтияр гана, разивал гайила, анкетани ацӀурна, къвезвайди по очереди гьа терапевтди вичи участковыйди зенг ийида чаз, лугьуда, и юкъуз заз икьван ксар гъиз кӀанзава раб ягъиз. Инал гзаф инсанар тахьун патал, очередь тахьун патал, сад-садаз манивал тагун патал чна вахт эцигна, вахтунда къвез инсанри рапар ягъиз хъфида. Къайда гьахьтинди чна авунвайди. Вучиз чаз са кабинет ава, вучиз лагьайтӀа и гъанвай вакцина хуьн патал чӀехи требованияр ава. Вакцина хуьзвайди специальный морозильный камерара от минус 18 градусов, минимум от минус 18 градусов до 34. Гьахьтин требования соблюдатьдай морозильный камера хьана кӀанзава. Амма авазвай чаз сад я, гьам и райондин больницада авазва холодильник. ГьакӀ хьайила и кӀвалах ийизвайди больницада чна гьа патал язва. Жафер духтур, гила куьне 28 касдиз прививкаяр авунва, вакцинация авунва. Авани дуьшуьшар пис хьана, раб ягъайла, чкадал гьа инал? Вуч авуна кӀанзава абуру? Пис лагьайла, 28 касдиз авуна, где-то пуд кас, значит, чи данныйрай, пис хьанва, икӀ есть, ихьтин, раб ягъайла первый саат, первые два-три дня бывают некоторые симптомы гриппа атай хьиз. Гриппоподобные симптомы, незначительно повысится температура. Не у всех, но у некоторых. У нас из 28 пуд кас хьанвай ахьтинбур. Температура, слабость, Абур хас лишанар я ман, я? Хас лишанар, гьа и грипп, вакцинадин осложнение, гуьгъуьнал жедай. Не обязательно виридаз, но жедай гьа ихьтинбур я. Са югъ-кьве ихьтин осложненияр, ихьтин лишанар хьана, абур алатзавай чеб. Эгер температура акьалтна четинвал гузваз хьайитӀа, зенг авуна участковый терапевтдиз, гьабура учётда жезвайди, раб ягъай йикъалай до 3 недель. Лугьузвайди заз икӀ ава, температура ава, атана килигна, квез герек авай кӀвалах хьайитӀа, помощь оказать ийида сразу. ТахьайтӀа аспирин, гьакӀ противовоспалительный дарманар хьана алатзавай кӀвалахар я ибур ряд. И райондин центральный больница райцентрдин юкьвал ама, центрдал ала. Иниз гьелбетда 25-20 километр яргъарай къвезвай хуьрерай къвезвай инсанарни ава. И карди сад лагьайди гьикьван вахт кьада са касди, месела, башламишна и вакцинадин аниз къвез, им кьведра атана кӀанзава. Ибур гьа хуьрера тешкилнавай шартӀар авани квез ахьтин, къулайвилер авунвани? Хуьрера чна къулайвилер хьун патал врачебный амбулаторияри чаз авазва, амбулаторияр кӀуьд. Гьабураз подчинённый фельдшерско-акушер халкьари по участковому принципу пайнавайди население райондин. Гьа вири амбулаторияди чна ганвайди иви къачудай вири герекзавай затӀар. Иниз инсанар татун, житель тавун патал гьа чкадал участковый терапевтри, фельдшерри гьанал къачузва иви. Хкана чна тухузва Махачкъаладиз, ахпа результат атайла, за лагьайвал сифте, ахпа эверзавайди. Ахпа эверзавайди инсанриз, бес рази хьайибуруз. Иниз ва иниз гьа дуьз лугьузва куьне, тахьайтӀа и халкь атайла ина толпани, очередни инсан. КӀватарни бес жедач квез. КӀватарни бес жедач. Квел чна гьам акӀ тахьун патал гьакӀ ийизва. Исятда чаз анализар къачуна, лугьудай хьи, исятда кӀвалахи квай чи анализар, результатар жедачзава 200-лай гзаф. Ракъурнавай. Ракъурнавай анализар, гьабур жедачзава результатар. Гьабур хтайла, половина килигда мад, на 10-е число, 10-лагьай числодал чна къачунвай анализрикай 65% чаз атана положительныйяр. Къачунвай ивидикай. Инсанар, значит, и инсанар автоматически къерехда акъвазва, хкатзава вакцинациядикай. Гьа кӀвалах чна ийизва, без этого пока ийидач. Но мад са ихтилат сказать квез, или методические рекомендации лагьайла, икӀ гьукуматди институтрай акъудзавай рекомендацияр, гьабуру гила ванар авазва, гьахьтин кӀвалахар ийизвай чкаярни ава, без тестирования, тестар тавуна ивидин на иммунитет. Эгер инсандивай хабар кьуна, анамнез обратно, начагъ хьанвачиз хьайитӀа, контакт авачиз хьайитӀа, до этого времени сагъ инсан яз хьайитӀа, дуьздаказ начагъвилер квачиз хьайитӀа, можно без теста делать. Гьахьтин рекомендацияни авазва, къведа, значит, алда чалди, атайла ахпа чна квез дополнительно хабар гуда. Гьахьтин возможность хьайитӀа. И начагъ хьанваз, гьада вичи хиве кьун тавуна ийидайвал хьана ман, месела, акъатначтӀа куьне за антителаяр абур авачиз хьана. Гьа касдиз зиян жедани? Зиян ваъ. Эгер антителаяр начагъзавай ксарни, начагъ хьана сагъ хьанвай инсанарни авазва антителаяр авачирбур. Антителаяр авачирла, им вуч лагьай гаф я, значит, къуват квач жендекдик. Мад начагъ хьун мумкин я гьа жуьредал. Гьа патал вахтунда вун кваз зиян авач ман? Зиян авач, ваъ. Зиян авач, ам авуна, по желанию авуна кӀанда, вучиз лагьайтӀа повторно начагъвилерни хьанва и Россиядани, и дуьньядани гьахьтин кӀвалахар авазва. Квез исятда им кьабулни график авани, къайда авани, тахьайтӀа вуж атайтӀа гьам вилик акатна физвани, лугьуна куьне инал центральный больницадин работникри чӀехи пай вахканва и анализар ма, адаз физвай вакцинациядиз. Авачни маса перифериядай къвезвайбур, хуьрера, кӀвалера? Чи халкьдикай атанвайбур кьуд кас ава чаз добровольно атанвайбур, гьелелиг. Чна гьар касди учёт тухузвайди. Духтурар, медицинский работникар основной гьабур я, администрация районда кьуд кас ава, РОНОдин отделда авазва са кас. Отдел полицияда авазва? Отдел полицияда пуд кас. Ахпа мад за. Авазва инсанар, янавайбур ава, ахпа прочие инсанрикай кьве кас. Пуд касдиз чна уже кьвед лагьай вакцина хъийгъна, къайда авайди вакцинадиз сад лагьай вакцина ягъайла кьулухъди пуд гьафтедилай второй этап лугьуз кьвед лагьай вакцина хъийгъзавайди. Гьам тамам жезва ман? Тамам жезвайди. Кьвед лагьайди хъийгъайла тамам жезвайди. Чаз уже пуд касдиз уже сертификатар ганва чна, кьвед лагьай вакцина яна лагьана. Са последствия са шейни авач, инсанар сагъ-саламат я. Къачунва гьа сертификатар гана чна. ГьакӀ хьайила инсанар, рабия кас, ам чи жезвайди, чаз специальный портал ава, гьаназ кхьизвайди интернетда, имеется в виду без указания фамилии. Минздрав Москва видит, кого мы привили здесь. Шумуд кас. Жафер духтур, квез начагъвал хьанвани, хьаначни? Зунни начагъвал хьанвай тир, гила за анализ хгана ожидатьзава. Вакцинациядиз гьазур я ман? Вакцинациядиз гьазур я, результат хтайла, эгер зун начагъзавачиз, отрицательный иммунитет алай, зун гьазур я. Инсанар икӀ я ман, кьиле авайбуру чпи тавурлуда вакцинация, чаз меслят къалурзава. Амма райондин кьиле атана сифтебурукай сад яз и кӀвалахда иштиракнава, абсолютно урусдал лагьайвал. Сагъ-саламат я, сагъ-саламат я, генани хъсанзавай хьтин за чиз, гьакӀ амай работникрини. За чиз, гьар са касди вичин фикирни гвада ман, сад ава жуван начагъвал сагъарун, кьвед лагьайди жуван кӀвале авайбурун, гьакӀ жувахъ галаз контакт жезва, гьалтзава, рахазва, гьакӀ хьайила за чиз Зун фад гьазур тир вакцинация ийиз, за анализар хгана, зун уже гьазур хьанвай тир. Гила жаваб гана, за сифте, кьвед лагьай сефер хганвайди анализ. Гьазур хьанвай тир вакцинация ийиз, вакцинациядиз чаз ихьтин кӀвалахни ава, са ампулади вад доза авайди. Вад касдиз яна кӀанзава са ампула ахъайна. Гьа, кӀватӀ хьана кӀанзава. КӀватӀ хьана кӀанзава вад кас. Зун кьуд кас жигъинди зарафатда хьайиди гьакӀни жезва. Кьуд кас жигъинди за амукьна, агьа, ва къе пака лугьуз, ахпа зун начагъ хьана. Гриппар атана залдиз, гриппар атана. Коронавирус по симптомам гриппа, насморк, чихание. Гила кӀанз такӀанз акъваз хьана кӀанз. Акъваз хьана кӀанз, кӀанз. Гьам сагъ хьана зун пуд югъ, кьуд югъ гила накьва ви хиганвайди мад килигиз. Чухсагъул квез, Жафер духтур, гьелбетда, инал чна куьне гайи меслятар инсанриз, адакай авай гъавурда тунин кӀвалахдикай себеб хьурай, куьмек хьурай, ишлемишрай, менфят къачурай, заз чиз сагъвал ам сифте чкадал алайди, амай кӀвалахар ахпа жезвайди. Чан сагърай, чухсагъул. Сагърай, чан сагърай. Сагърай.